Bir zamanlar renkli bir orman vardı. Kırmızı kuşlar, mavi tavşanlar, yeşil sincaplar. Ormanda her renkten hayvan bir arada yaşardı. Fakat bir gün bu renkli dünyanın sırlı günü gelmişti. Ormanda bir toplantı düzenlendi. Renkli hayvanlar ormanın ortasında büyük bir çember oluşturdular. Ormanın en bilge hayvanı, teyze baykuş, konuşmak için ortaya çıktı. Teyze baykuş, herkesin dikkatini çekmek için tüylerini salladı. Sevgili arkadaşlar, dedi teyze baykuş gülümseyerek. Bugün farklı renklerimizi kutlamak ve birbirimizi anlamak için toplandık. Renklerimiz bizi özel kılan şeylerdir, değil mi? Kırmızı kuşlar kanatlarını çırparak, "Evet, evet," diye bağırdılar. Mavi tavşanlar zıpladılar. "Evet, her renk benzersizdir," dediler. Yeşil sincaplar da kuyruklarını sallayarak, "Evet, birbirimizi kutlamalıyız," diye katıldılar. Ormanda dolaşan bir rüzgar, renkli tüylerini alıp gökyüzüne savurdu. Renkli tüyler gökyüzünde dans ederken, hayvanlar birbirine bakarak gülümsediler. Ancak ormanda yaşayan bir hayvan vardı ki tüyleri beyazdı. Bu beyaz tavşan, diğerlerinden farklı olduğu için biraz üzgündü. Teyze baykuş, beyaz tavşanın yanına yaklaştı. Sevgili beyaz tavşan, senin de rengin özel. Hepimiz farklıyız ve bu bizi birbirimize değerli kılıyor. Renklerimizle bir araya geldiğimizde ormanımız daha güzel ve renkli oluyor. Beyaz tavşan, teyze baykuşun sözlerini düşündü. Sonunda gülümsedi ve diğer hayvanlarla birlikte dans etmeye katıldı. Gökyüzündeki renkli tüyler, beyaz tavşanın üstünden geçerken, onun tüyleri de renklenmeye başladı. O günden sonra renkli orman daha da birbirine kenetlendi. Hayvanlar farklılıklarını kutladılar ve birbirlerini anlamaya çalıştılar. Renkli orman birlikte yaşamanın ve farklılıkları birleştirmenin ne kadar güzel olduğunu keşfetti. Ve bu renkli ormanın sırlı günüydü.